Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Another day, another installation na isab. Biya' ini naka-order kamu Starlink set na siya with window. Ano duun guys, nagsi-set up kami sin 03 volt. Naka 03 isab siya. Bukun sa naka mini PC. Siyan guys, sibu' da sila karuwa yan. Ang gigabits da in dagan sin internet niya. Duun guys, yaun na kami. Tungul sin pag-install namu'. Nagtatagad sa kami kasi biya' way tau in duun niya. Yan guys. Hindi na yan in manga Starlink. Ready na yan. Ready to install na siya. Ano in duun. Nagkupig aku sin 5v5. Kasi way pa ito nakumpig, kilupahan namu'. Wayruun namu' nakumpig. Yan ngan niya, pindahan siya. Bilang 22 in setup niya duun. Guys, siyud ku muna-muna in admin sin 5v5. Yan. Guys, 5v5. Yan guys. Yan duun isab, wobbling isab in sige setup ku. Yan guys, siyaksak ku in PoE niya. Yan duun. Guys, kabis kayo guys. Yan duun. Yan isab LAN laptop ku. Misan kita na in duun, di' misan kita di' na mag-static, direct na siya. Gumuwa' da in portal sin Wavelink. Yan guys, monitor sin mag-config sin Wavelink ini. Kasi naka-latest version siya. Bang siya naka-latest version, di' siya kapindahan SSID. Di' siya ma-open. Yan, yan. Duun. Tatagaran ta guys. Pakita' ku ra kaniyu. Biya' unu version di' siya kapindahan SSID. O di' siya ma-open. Duun testingan ku bang goods da isab siya. Bang ma-open in SSID niya. Duun. Pakita' ku ra sa kaniyu in version bang unu. Yan guys. Duun na i-type ku na in nga kabayaan ngan sin client. Duun, inig ku na in password. Na. Duun pag-save. Right ta. Yan guys, hanggang 100% yan siya. Duun, na-testing di' siya mapinda yan in version niya. Yun. Duun guys, kaya ku in firmware niya, upload. Para mapinda in version niya. Para sa kapindahan na SSID. Yan. Tatagaran ta guys ha. Yadtu in iban kuwan, kukuwan isab sin LAN cable. Yan, ubus na. Kita' niyu in version mapinda na san siya. Bang siya mapinda na, means yadtu goods in pag-upload sin firmware. Yadtu 14 na siya yan. Yan, pwede manjari i-open in SSID. Yan. Guys. Reinhard Peace Wi-Fi ngan. Yan, matik yan siya. Direct. Pwede siya. Yan duun, ubus ku na ku-config, ready to salpak na yan, in AP niya. Magsukul pagkita' sin video ini, pag-support, guys. Sana more blessing kaniyu katan. Kasi mabaya' mag-order sin Starlink, Bendo, tawag lang kamu or comment lang kamu or PM lang kamu ha page ku, magsukul kaniyu.